Bu hangi dönemde bu horlama ortaya çıkıyor? 1'de mi, 2'de mi, 3'te mi, REM'de mi? Hiç fark etmiyor mu? Hayır. Derinleştirdikçe, uykuya daldıkça horlama başlıyor. Derinleştikçe artıyor. Bir de artık başlamaya başlıyor. Sonrasında gittikçe şiddeti artıyor. Ama şöyle bir durum var uyku apneye gelirsek. Uyku apnede asıl uykuyu derinleştiremiyoruz. Şöyle kısaca mekanizmasını anlatacak Bir olursam. de bu arada bir şey soracağım. Tabii. Kişi kendi horlamasını da duyabiliyor bazen. Bazen duyarak uyanıyorlar. O yüzden tam Evet. REM'e giremiyor mu demektir bu? Yani tam uykudan Evet. sağlıklı uyanamayacak halde. Evet, nedenini şimdi konuşacak olursak, apne olunca ne oluyor? Asıl önemli olan konu Yani o. nefes durunca ne oluyor? Evet, nefesimiz durduğu zaman, 10 saniyeden uzun da sürdüğü zaman oksijenimiz düşüyor. Bütün zaten sıkıntıyı başlatan olay bu. Oksijenimiz normalde %97-98'lerde seyrederken apne olduğu zaman bazı hastalarda %60'lara kadar düştüğü oluyor. Daha ağrı da var, daha hafifi de var. Oksijenizasyon bozulduğu zaman hem beyine hem de diğer organlara giden oksijen miktarının azalması sonucunda da bir sürü hastalık başlıyor ve asıl şey oksijen düştüğü zaman beyin bir şey olduğunu düşünüyor. Zarar Alarm görüyorum, gidiyor, değil mi? alarm veriyor. Ölüyorum diye düşünüyor bir anda ve hastayı uyandırıyor. Tabii ortama dikkat et, sana bir şey oluyor. Hemen alarma geçiyor. Alarma O geçtiği yüzden zaman uyandırıyor kişiyi. uyanıyor. Böyle olduğu zaman da derin uykuya da gidemiyorsunuz. Çünkü evre 1-2'de kalıyorsunuz. Evre 3'e, REM'e giremiyorsunuz. Giremediğiniz zaman da tabii ki hem yorgunluk hem konsantrasyon bozukluğu, sürekli uyanıklıklar. Bu uyanıklıkların bir özelliği var. Bazısını hasta hatırlıyor. Uyandım diyor boğularak nefes açlığıyla. Bazısında da erazul dediğimiz beyin uyanıyor sadece. Nefes alıyor. Gürültülü bir horlama oluyor. Sonra tekrar uykuya dalıyor ve tekrar aynı olay oluyor. Yani bütün gece bir kısır döngüye giriyor. Nefesi Yani bütün duruyor, gece uyanıyor. İnsan kendisiyle savaşıyor aslında Evet. yatarken. Kaliteli uyumuyor ama. Çok kalitesiz bir uyku oluyor. Derinleştiremiyor ve Beyni boşaltamıyor dolayısıyla. Beyin yamalak dinlenemiyor uyuyor. belki. Evet, yapması gereken, uyku sürecinde yapması gereken hiçbir şeyi yapamıyor. Aynı zamanda oksijen tüm organlara iyi gitmediği için Azalıyor. uykunun pek çok misyonu var tabii. Yani Tabii. beyne Peki. gidecek, kalbe gidecek, böbreğe gidecek, hiçbiri tam Dinlendirecek, olmuyor. restorasyon yapacak.